bakunzi ba Elite TV Burundi aho turi imagara aho tugiye tuyage n'abajene so kwega n'abantu batandukanye nimve mu barabara muze tuganire namwe tuyaga n'abantu tubaza bude waza butwenza kugira ngo abantu baryoherwe cyane bamwe barabara mwana bamwe abantu bava kugonga bayo hama rero tuza kunezererwa tuyage byinshi turyoherwe cyane hamisho bagati ni just from city bere kamera hama ndi kumwe na cameraman wanje ujyanye reka tuyage n'umwe dore ko baje bro witwa ndewe Twa Irankunda Eric. Vayimena nkuhagara wamubone witwa Irankunda Eric. Irankunda Eric nawe witwa nde bro? Keza Kimana Ezekiel. Nawe witwa nde? Ndi kumwe na Fisto. Okay reka duhere kuri mwebwe batatu. Okay wewe vuza witwa Eric. Yego. Eric shakura be hariya aye. Urabona? Shaka kuvuga ati kanda subscribe kuri Elite TV Burundi. Kanda subscribe vuga twumve. Kanda subscribe. Kanda subscribe. Bamubone kanda subscribe. Kanda subscribe. Kanda subscribe. Kanda subscribe. Okay sana bazibaza kimwe. Baravuga yuko hari ukwezi hakabaho n'izuba. Muri ivyo bintu bibiri nice ikintu coba kiremeye gusumba ibindi. Ukwezi kuraremeye gusumba izuba. Okay. Ukwezi kwa gupimiro bingahe? Sinze kare nka 5 ukwezi ibiro nka 5 okay reka tubandanye tugende wawe nawe hagarara ngaho bamubone neza okay woshaka kutubwira icari cyo umwotsi ni fumba rituka riva mu muriro okay hagati y'umuriro n'amazi nice kintu coba gifise uburemere burebure coba kiremeye cyane amazi araremeye gusumba umuriro yego okay nawe shaka ndakwaye witwa nde Nyukurishye Rabari witwa Nyukurishye okay nishaka kuvuga ati subscribe okay reka tumane tuyaga dutwenga tuyaga turyoherwa okay umusani wo kunda mu Burundi yitwa nde jewe ni Bface imba karimbo kamega Bface engana mande mvira karimbo kamutwe yaririmbye reka tugwe twagera buri yumva natwe no kunda umuririmbyi wawe Diamond ubwo akarimbo basi ukunda ka Diamond neza mu mutwe okay shaka tugane duhuza tutwenga hama tunezererwa nishaka mbaze hagati y'ibarabara n'inzira itandukanye y'ibyo bintu bibiri ni yahe ibarabara riragose hama inzira ironze okay ivyatsi n'icyatsi bitandukaniye kuki ibara kwibara biratandukanye icyatsi gisa gute sasa kirere okay reka tuyaga duhuza warazi Kiswahili wapi warazi Kiswahili yego okay mbari ati yampaye isuka mu Kiswahili amenipa jembe unavuga ati yampaye isuka bakura bayi wewe witwa nde okay vuga ati yampaye isuka mu Kiswahili ananipa jembe iyo bakunzi ba Elite TV Burundi urashaka subscribe kuri YouTube ya kuri Facebook page ugakora like kugira tukomeze kunezererwa reka cenegera abandi wewe wavuze witwa nde nawe witwa nde Nahaye Gibson okay woshaka kumbwira itandukanye hagati y'icamwa n'itunda wapi ntayuzi nawe woshaka kumbarira ati itandukanye hagati y'icamwa n'itunda ntacuzi iyo bakozi ba Elite TV Burundi atavuga tubaryohera cyane ni ibibazo bitwenza ibibazo biryoshe hama tukanezererwa n'abantu turi magara aho tuza kuyagara abantu batandukanye rero n'umunsi uko n'abajene shaka ndakubaze hagati y'umuriro dufite kuriganye umuriro n'amazi nce kiremeye gusumba ibindi n'amazi araremeye gusumba umuriro yego okay tubazanye nawe bro witwa nde cameraman wa mutora nzo umuntu okay witwa Nkuru Jairos mbe Jairos nakabaza kibazo kimwe ni cyahe kintu gishobora gutandukanya inzira hamwe n'ibarabara inzira kuko icamo abantu ayibarabara igacamo imiduga urazi cyari cyo ipantaro mu Kiswahili ipantaro zo mu Kiswahili dovaka pantaro mu Kiswahili pantaro mu Kiswahili ubuhejeje vuga ati kanda subscribe siwezi kanda subscribe ugaragaza twumva kanda ya nimuze mwese kwegera ngana twese turabe hajya tuvuga ati Elite Burundi TV
Okay, turabakunda cyane ati ciao.